Cześć synki, pewnie się zastanawiacie, a czemu ta pani coś tu do buzi? Nie, to nie jest to, co byście myśleli. To jest portal dogry.pl, na którym znajduje się masa darmowych gier do pobrania, rozmaitych gatunków od gier akcji aż po gry przygodowe, ale jaki jest tutaj fajny bajer. Za granie w gry pobrane tutaj zdobywacie punkty, które następnie możemy wymienić na pełne wersje gier, takich jak choćby Skyrim, Minecraft czy CSGO, a oprócz tego zdobyte punkty możemy wymienić na przykład do RP, do LoL'a, czy punkty Gold do World of Tanks. Czy to nie brzmi fajnie? Brzmi fajnie. Link w opisie, serdecznie zapraszam. Yo, CJ my man, cześć synki. No chyba nie muszę generalnie przedstawiać, mogę siebie przedstawić. To Niklaus, a to jest gra tak zwana legenda, czyli każdy grał, nie każdy przeszedł do końca, nie każdy grał uczciwie bez cheatów, a nie wolno grać, na cheatach grałem tylko oszusty. I legendarna misja i hasło, które chyba się zapisało w pamięci większości fanów GTA, myślę nie tylko, o tutaj, ballasów dociśniemy troszkę, bo się panoszą, a sorry but there is no place for more than one gangsta in the hood, także pałujcie się, czekaj rubasie. To jest mój Karl, tutaj czerwony fryz, czerwone brele, keta na szyi, cyferblad na ręce i jadymy. I to jest ta legendarna misja pod hasłem All you have to do is follow the goddamn train, CJ. Myślę, że generalnie większość z nas miała z tą misją problemy i sobie jest parę takich gier i parę takich misji, przez które wielu graczy rwało sobie włosy z głowy. I właśnie wydaje mi się, że ta misja z podążaniem motorem za pociągiem to jest jedna właśnie z tych misji i nie obiecuję generalnie, że uda mi się to zrobić za pierwszym razem. Trzymcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że się uda. Dobra, gipko na motor. Smoke, dawaj. Kurde, już w zasadzie jesteśmy w dupę tutaj z tym całym... Z tym momentem dobiegnięcia, czy poczekania na tego, na smoka. Dawaj, wal, smoke, strzelaj ładnie. Strzelaj. To jest zawsze wina jego, jak tę misję przegrywamy, to jest tylko i wyłącznie jego wina. No on nie umie, nie trzymie tempa. Dobra, dawaj. Ciulej mu. To jest kurde w ogóle nieskryptowany ani troszkę moment grozy. Dobra, dawaj rubasie, no. Kurde, i cuk przyspiesza. Trzeba szybko nadgonić. Fajnie, pociąg z naprzeciwka, to bardzo ułatwi sytuację. Rubasie, no... Strzelej. To się musi udać. Widzowie patrzą, cały polski YouTube patrzy. Znaczy polskojęzyczny. Ej, udało się. What? Kurde, czyli jednak człowiek ma jakąś tą, tak po śląsku tak zwana... O, to jest fajne. Chcę to. Po śląsku tak zwana grajwka, czyli jakaś taka umiejętność. Człowiek coś tego musiał zdobyć przez lata, bo jak to się za bajtla grało, znaczy no za bajtla w sumie wtedy jeszcze, to ta misja była do robienia na mniej więcej, nie wiem, 4-5 podejść przynajmniej. W ogóle pochwalcie się, czy przeszliście całe GTA San Andreas, bo ja znam na przykład wielu ludzi, którzy zagrywali się w GTA, nigdy go nie przeszli do końca. Albo na przykład, czy graliście z kodami, czy graliście bez, jakie w ogóle były wasze pierwsze doświadczenia, bo ja na GTA strasznie czekałem. Ja jak San Andreas miało wyjść, to ja jeszcze wtedy czytałem PSX Extrema i strasznie się jarałem, że wow, co to tam nie będzie można robić, będzie można być grubym, chudym, łazić na siłownię, będzie można mieć dziewczynę, będzie można seksy robić, znaczy seksy można robić w Władce tej... Aha, ja tam miałem... okej. Seksy można było robić w Władce Hot Coffee, którą chyba można dalej ściągnąć na kompa. W ogóle nie wiem, czy wiecie, jaka była tego historia, że to pierwotnie było w grze i nawet rzekomo były w sprzedaży rzekomo jeszcze na samym początku po premierze takie egzemplarze na PlayStation 2, gdzie ten element gry był zaimplementowany, czyli ta minigierka w dupczenie. Nie bawmy się tutaj w jakieś piękne słowa, no ale potem wycofano to rzekomo i wprowadzono już tą wersję ocenzurowaną. No a na PC-towej to się nie pojawiło chyba nigdy i od początku było wycięte z tego co wiem.
I można to było potem pobrać w postaci patcha z internetu, znaczy takiego powiedzmy darmowego dodatku. I myślę, że dalej można to zrobić, także dla domorosłych amatorów growej pornografii nie będę wam linkował, bo to tylko dla dorosłych, a dorosły człowiek umie się znaleźć w internecie, wydaje mi się, to czego potrzebuje. O, ballasy a tu brzydki rym jest do tego, ale ballasów przejechać zawsze na propsie. I tak w ogóle akurat jako, że zbliża się premiera GTA 5, może nie wielkimi krokami, ale jesteśmy jej coraz bliżej, to postanowiłem, że oprócz czwórki odświeżę sobie właśnie San Andreas i przy okazji chciałem powiedzieć, że San Andreas teraz mam zamiar jeszcze je przed pojawieniem się piątki na PC-ta przejść całe i gram je na live'ach, na hitboxie. Live'y mam nie tak często, bo ostatnio jestem zarobiony dość mocno, ale jak tylko mam czas, to live'ie i informuję o tym na Facebooku i na Twitterze, ale to już większość z was pewnie wie i przychodźcie na live'y i patrzcie, bo tam gramy. Dobra, strzelają do smoka. W ogóle ja ostatnio miałem inną broń z tego co pamiętam, a nie taką, no ale okej. Dobra. Nie mam tutaj skilla jeszcze. W ogóle, szczerze mówiąc, z tego się akurat cieszę, że w piątce nie ma czegoś takiego. Chyba nie ma, o ile się nie mylę. Że nie ma też jakichś skillów w nurkowaniu i tak dalej. Chyba jest stamina z tego co pamiętam. W piątkę grałem trochę na Xboxie 360. Już tak dobrze nie pamiętam. Rubas tutaj jest tak se przydatny, on raczej łazi, trzeba go bronić, żeby mu kuku nie zrobili. O, jak ładnie poszło. Ej, ale ja tę broń wziąłem już ostatnio, także to jest jakieś... Wow, kolego. To jest jakieś oszustwo. Ja potrzebuję, drogi kolego Rubasie... Potrzebuję kamizelki kuloodpornej, a najlepiej jeszcze apteczki, bo bez tego chyba sobie nie poradzę. Tu jest kamizelka kuloodporna, tak zwana Vesta. W ogóle ostatnio na live'ach robię coś takiego, że nie na każdym live... Znaczy nie no, zacząłem to robić od dzisiaj w zasadzie. Nawet środek nocy, także w sumie od wczoraj. To na każdym filmie robię, na każdym live'ie daję jakieś śląskie słowo na dziś. Że każdy, jak ktoś chce, to się może nauczyć coś po śląsku, także... Tym bardziej zapraszam na live'y, jest aspekt pedagogiczny. Czyli kurde, czego chcieć więcej? Pełen profesjonalizm. I już wracając do tematu piątki, to nie mogę się tego pieruństwa doczekać. No może to nie jest to nie są te same emocje, co przy oczekiwaniu na San Andreas, no ale wtedy człowiek był dużo młodszy i też to inaczej odbierał. No mniej do roboty rzeczy, mniej problemów i tak dalej. Już nie wchodźmy w detale, ale mimo wszystko jest parcie na tą piątkę, bo z tego co ją ograłem na YouTubie i z tego co ograłem ją przez jakiś tam moment na pierwszym Xboxie, to kurde jest warto czekać. Wow. Mogę strzelać i kontrolem i myszkiem. To już super opcja. Jadą bandyty. No najłatwiej rozwalić od razu. Aha, to jest też nie ten, to jest też niedobry pan. Ło, pierunu. Kurde, po oponach. I mi się naboje nie skończyły. Aha, nie, mamy takie ułatwienie, że tu jest nieskończona ilość naboi. Ja już w ogóle tak dobrze to tych misji nie pamiętam jakoś szczególnie. Znaczy pamiętam je, ale tak jak za mgłą, bo ostatni raz kiedy ja to grałem przed gimbazą jeszcze, czyli 25 lat temu. Dobra, jedź Rubaś, jedź. No i w ogóle szczególnie to, że pomimo, że Vice City to była moja ulubiona część GTA, to do Los Santos mam też właśnie wielki sentyment i bardzo jestem ciekaw jak będzie się przedstawiało w bardziej bogatej w detale wersji w piątce i o wiele... No, w wersji o wiele bardziej szczegółowej i właśnie pięknej i dokładnej. Kurde, nie mogę się doczekać. Myślę, że wy też, przyznajcie się, też nie możecie się doczekać piątki na PC-ta. Jeszcze pytanie, czy nam pójdzie, ale na szczęście, jak już pewnie widzieliście na internetach, wymagania piątki wcale nie są takie duże, Znaczy, kurde, porównując do tego, czego ja się spodziewałem, to można by nawet powiedzieć, że są małe. Może Rockstar nauczył się optymalizować, mam taką nadzieję. Ale to już w sumie można było się tego, ja się tego tak spodziewałem, znaczy miałem taką nadzieję po Max Payne'ie, że ta tendencja im zostanie. Do dobrej optymalizacji, bo Max Payne naprawdę był dobrze zoptymalizowany. W przeciwieństwie do GTA 4 i co? I się spełniło się. Nie. I ściło się.
Także super. Że to najprawdopodobniej na moim już w tym momencie nieszokującym sprzętowo komputerze. Jakby ktoś zaś pytał, o jaki mam komputer, to na Hitboxie jest link w opisie. Sorry. Na Hitboxie jest podana specyfikacja mojego kompa, także tam sobie można kukać i ją zobaczyć, jakby ktoś był ciekawy, bo tam jest aktualizowana, nic od tego czasu się nie zmieniło. Nie mam tylko tam wpisane, że mam statyw, taki jak w kościele, farusz. I siup. Nie wiadomo czemu to wybuchło. Taka która wstawka a la Michael Bay. A czemu te auta wybuchają? No, dobra, nie wnikajmy. Ważne, że jest efekt. Wow, ta siatka była... Nie wiem z czego ona była zrobiona. Te siatki nie powinny się niszczyć pod wpływem strzelania do nich z pistoletu maszynowego. Znaczy nie, żebym robił z siebie zawodowca, bo nigdy niby nie strzelałem z pistoletu maszynowego do siatki, nie? Ale... zaczynam gustwa gadać, ale wiecie o co łazi, nie? Dobra. We lost them smoke. Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie. No i tak to właśnie wygląda. See you later, homie. No i szczerze mówiąc, nigdy nie lubiłem tych misji, gdzie w nagrodę dostawało się respekt. Bo co to jest za nagroda respekt? Hajsy. Hajsiwo się liczy. Tu jest bida. Bida w tym GTA bez mała jak w prawdziwości. Bo włączacie adblocka. No i co mogę wam powiedzieć? Bardzo jestem ciekaw znowu waszych opinii. Jak to u was wyglądało z San Andreas i już zachrypłem. Która część GTA jest waszą częścią ulubioną? Bardzo chętnie z wami na ten temat pogadam. I co mogę powiedzieć? Tymczasem pożegnalnym aktem rozjadę tutaj staruszkę na pasach. No, chciałem rozjechać troszkę, rozjechałem młodzieńca. No, to, no, prawie się uda. O, żeby nie było, że rasizm rozjadę też czarnego. No i co? No i to tyle. Dzięki za uwagę, czymcie się.